Ka lung a awi zet, tuizan caan ah hin CRFC Australia i hruaikaihnak thawngin ziangkale tui kan peng ram i raltlan pawl hrangah fan kutdawh kan hawl sal lala ṭul in rak telpi aw tiah in rak sawm i kei khal tuisun cu nikhua siapa thawn ka dampa lo thawn elaw ka rak lo topi pei, thazaang ka rak lo pe pei. Aw le ka le bawl ka thiam ciamco lo ding nan ziangkhal sile kan hmel te, kan thinlung te, kan ruahnak kan zaten kan thinlung te kan funtom aw si ti langnak le khua le ram kan miphun kan u kan nau parah hin kan hnakfak in kan thinlung ah a um ve si ti kha langternak thawn in ron sawmmi parah ka lungawi, ka rak tel thei ve mi par khalah Pathian hmin ka thangṭhat. Cule in thlirtu le in rak ngaitu Falam hnahthlak u le nau zate parah siseh, midang Falam hnahthlak si lo duhdawtnak le humanitarian le minung duhdawtnak a nei hmuahhmuah in kan siannak le kan ruahnak pek tlang in ron hlawm cio ding khal hi hmaisabik ah ka lo sawm duh. I ziangkhal a si le kan ram cu nan kan thei vekin Kawlrampi a ziang lo tikah hiti dothlengnak a siatbal ṭheh tikah kan ram a ṭul rori tikah hiti dothlengnak a rak ṭul tikah kan rampi a siat tikah do raltlan in kan um cio. Raltlan khal e pung vingvo atu ahcun atu i kan secretary pa i hon phuan vekin kan khua kan ram rori khalah le kan ramri ah khan kan u kan nau pawl kha ralkian in le raltlan in an um rero ti kha kan thei. Cumi kan thei vekin kha ziangtlukin kan ruat a ṭul ti le himi zawn ah hin inn le lo an tlansan lawng si loin lo ram ti vek ah thlamte ti vek an va um ding. Cun cuvek i remcang lo pawl cu bukte va sak in tla an um ding. Thingtang lungtang khalah an va dor in an um ding. Kiangkap khua i a va ben khal an um pei, mi inntangte i va ben khal an um pei, bukte sat a hrat i ka ti umnak tlem lo tla cu an va um khal an tampi an um ding. Ziangahtile raltlan ahcun keimah rori ka mit ka hmuhmi si tikah hrekkhat cu lamzinpi par khalah remcang nawn lo sile cu mawtaw zin vek khalah buk hrekkhat kan sak i a kelnak le a remcangnak ah khati vek rori kha i um a si. Cui hlei ah ziangtlukin ti in rawl ei kha an phur thei lo ding si khawh, an neihmi tla um lo ding si khawh. Zingtin zantin an ei dingmi kha niziat thlaziat a rei ding ti le kan sim thei lo. Hi dothlengnak, hi do awknak te niziat thlaziat rei ding kan sim lo. Nikhat zan khat te si lo ding. A zer in hong si ding, a thla in hong si ding. Cutikah ziangtluk tiangin an ti in rawl einak hrangah har pei ti khal kha tampi kan ruat sak a ṭul i zan khat te an rawl einak te a ra suak hmanah keimah i ka kutdawh te i malte i ka siannak te malte ka run thlakmi hi 30 te, 40 te, fang 10 te, fang 5 te hman sehla zan khat rawl einak inn khat te hrangah rak ṭhahnem a si ahcun, mi pakhat hrangah ṭhahnem a si ahcun ziangtluk an ṭha pei timi kha kan thinlung put te kan ruah kha a ṭul ti khi hmaisabik ah ka lo sawm duh. Cun ti in rawl ei lawng a si lo. Himi zawn ah hin vulnerable group an timi Mirang ṭong in khi hi a um. Cumi pawl cu ziangvek pawl hi si ti, anih cu bawmsantu neih lo le hloral theimi, cun siatral theimi, cun thi le lonak tiang khal a tuar theimi pawl group tiin khal khin an tan hmat bet hi vek zawn ah hin. Cumi pawl ah cun nuter pater, midam lo, naupai, nauhak naute, khavek pawl kha khuasik khal an tuar thei lo ding. Cun ti le rawl rilrawng khal an tuar thei lo ding. An harhdamnak si le vai khal a rak ṭul fawn. Cuvek thotho in hni le puan sinfen khal a ṭul fawn. A tuamhlawmtu a rak ṭul lala fawn. A fingkhawitu a rak ṭul lala fawn. Ti vekin vulnerable group hi a um lo thei lo. Khua pakhat kan tlan kan suak hnu hnu cu ternu terpa um pei, dam lo um pei, zawn cop tla ṭulmi um pei, si pek rero laimi khal um pei, ti rawl ei ding, tuzan ei ding hmanah vansang kiang le kap dil ṭulmi pawl le bawmsan ṭulmi an rak um pei. Cuvek pawl tla tiang hin an tel ṭheh zaten. Tlangval a tlan thei, fala deuh a tlan thei, anih cu nonal deuh, pacang ṭha si, nucang ṭha timi hnakin khavek pawl hrang tiang hman khi kan thinlung ah, kan mitthlam ah kan cuan ih, aw, si ngai, an si le vai veikhat eite a rak si hman ah ziangtluk ṭhahnem pei. Cun a fingkhawitu hrangah rak bawm vetu ziangte a ṭhahnem pei, a kut hrukte hrangah maw khi glove tete tla a ṭul thei, cutivek pawl hrang khalah a ṭhahnem ding ti tiangin kan ruatsak a ṭul. Zan puansin pakhatte an rak ngah hman ah ziangtluk a ṭhahnem pei timi ruahnakte thawn kan lungput ah, kan mitthlam ah kan u kan nau kha von cuanter in, kan ṭang cio hram pei uh ti khi a hmaisa bik ah ka run rel duh. Hin peksannak kan ti tikah cu tui kan sayama nu, sayama Lucy Mawi hon rel vek khan mission hnaṭuan khal si, Khristian kan si phah thawn Pathian hnaṭuan a si phah tikah a phap peknak kan ti mak ah hin a hmaisa bik cu ngai cu duhdawtnak lungput kha kan thinlung sungah kan neih ciami si nain cuih hnak ih a hleice deuh ih duhdawtnak lungput, kan miphun, kan khua, kan ram, kan milai, kan hnahthlak timi lungput, khua le ram duhnak lungput te duhdawtnak khal kha a hleice in kan nei zomi a si ko nain khai hnakin hnakfak deuh in kan thinlung muril deuh in kha duhdawtnak kha kan khaisang pei, kan neih a ṭul so kaw ti khal kha ka run lo sawm duh. Cun zawnruahnak lungput te khal kha, ziangtluk in a har pei, kanmah va si hnik bak sehla ziangtin si pei timi zawnruahnak, hnakfaknak, zawnruahnak thinlung khal kha na deuh in kan pur thuk deuh hnik pei uh ti khal kha ka lo sawm duh. Cuih zaangfah duhdawtnak, lainatnak thinlung kan neih lo a si ahcun khami va pek ding khal khi a rak har zet. Minung kan si vekin. Cu vek thotho in kan minung sinak in siannak tla hi a rak ṭul cu. A siang lomi hrangah cun a nei zet khal le a von suah ding lai khi har a ti ding. Amai duh zawng thil tuahmi ahcun a siang zet ko ding nain amai duh zawng a si lo ahcun a rak har thei men. Curuangah kan siannak lungput khal kha kan lungput tein na deuh in therthawh in tui kan secretary pa in hon sawm vekin kanmah lalai kan din lo a si ahcun a dintu ding hi kanmah ih kan thawk ṭul a ti vek khan kanmah rori a mi hnahthlak a si khatmi, sulkhat suak ti tluk kan si ṭheh tikah kan khua kan ram cu sayama pakhat ih a rak rel dah vekin, sayama Sui Hlei Thluan rel vekin Falam peng Pathian pekmi ram a si. Pathian pek ruang hinah kan um si kan ti tein zawi hnen ih leimi tla si lo pi, zawi hnen ih kan lo ṭhen timi tla si lo pi. Kan pu kan pa an ra, an ra, an ummi si. Pathian in kan area, kan umnak cio kha in pekmi a si tikah kanmah ih khua, kan ram, kan miphun tum dingtu tikah cun kan siannak khal kha a ṭul ih pek duhnak thinlung khal kha kan nei a ṭul. Kan pek duhnak thinlung kha kan nei ṭul. Peknak timi cu a kau tuk. Kan hon rel si le cu peknak cu sum le paite peknak lawng si lo. A tui dothlengnak kan zoh si le nunnak liam ih a petu kan tu kan fa ziangzat meng an um zo. Falampi Jerusalem mission ah kan ziangzat tiang kan tu kan fa an ti. Cu lo ih Kawlrawn ih dohnak ah seh, Kawlrawn ih dothlengnak an ṭanpinak, an bomnak ah seh, minung paziat meng an nunnak an liam ih nunnak liam rori peknak kha an rak pek si. Jesuh Khrih ih minung kan zate tlennak ding hrang pumpek vekin kan khua kan ram humhimnak hrang pumpekmi pawl mithmaite tla an thlarau in ziangzuk a lungawi pei hi ti kan bawm ta nawkmi hi ti hi khami khal kha kan thinlung te kan ruah ṭul. Cui peknak, nunnak liamnak ih peknak ih a hlut zia le a man nei le thuanthu roling ih a tan ding zia mi tla hi thuanthu roling ih tang dingmi nunnak liamnak a rak si. Cuvek thotho in liamnak kan ti tikah kan zoh si le cu an sinak khal tlansanmi tampi an um. Bawi ṭha ṭha ṭuanmi an um. A lakah te tla an ei. Cumi kha tlansan tahratin ziang khal le tiah an pek aw ve. Cui peknak khal cu peknak si. Ti vekin kha peknak hi kan zoh a si le a phunphun in kan neih si, a thinlung in a pe na, kan ruahnak a pe na, thlacamnak ih ṭanpinak, cuti vekin peknak a phunphun hi a um ruangah peknak lam khalah hin napi in kan ruat pei ih keimah ih ka ti thei tawk peknak. Atu ahcun tui ah nih kan duhsan bikmi cu kutdawh tein, fanghnih fangkhat te ihsin, kan rak thlak cio hnik pei uh. Cui kan peknak te hi kan u kan nau hrangah zanriah riah khat te tal an i hmuh thawh te an i theinak dingah le an dam lo lai fang si le vai te an ei theinak ding le zan puan hlum deuh i an vong riah thiamnak ding le timi hrang i dil khawmmi mi le kutdawh dil awkmi a si tikah nan thinlung taktak tein nan ruahnak rak pe in nan siannak te kha nan thinlung te nan sian pa lomi te khal tu zan te ahcun hi te cu ka unau hrangah rak hmang hnik hngai seh law timi thinlung te khal kha kan nei hram pei uh ti kha ka lo sawm duh. Cui hlei ah himi dothlengnak hi ziangzat a rei ding ti hi zohman kan sim thei lo. Cutikah mi hrekkhat cu beidong tampi kan um thei. Cun hi lakah kanmah le kanmah lungrual lonak a rak um fawn. Hi lungrual lonak ummi khal hi ngaingai cu kanmai hrang ṭhathnemnak hawl ruangah a si pei maw, ziang a si pei maw, kan pawl hrang te a si pei maw, ti vek khal a si thei. Hmansehla dingfel tein, dikfel te kan umnak dothlengnak a tuahtu pawl hi Pa Pathian in in umpi ding. Curuang kan beidong lo pei uh timi kha khal kha ka lo sawm duh. Beidong lo tein kan ṭang ṭenṭo pei, kan u kan nau kan bawm ṭenṭo pei. Hi ti dothlengnak hi thinlung taktak nunnak a liamtu le pum a petu pawl, kan ralkap pawl hrang khal kan hngilh lo pei, duhdawtnak kan nei ringring pei, beidong lo tein, lungrual tein kan feh sin Pathian in in umpi ringring ding i, Pathian in lungawinak caan in pe ding so ko. Kan beidong a rem, a sunnak a hmutu le rem lonak ti vek a rak um caan i sunnak tete a rak suak caan ah khin kan beidong thei. Himi beidong lo te, Pathian rinsan te a feh nget ngo, feh nget ngo, thazaang therthuai fehmi pawl hi leilung tlun i mi hlawhtling ṭheh an si. Zohman leilung tlun i mi lian bik pawl khal khi a sung ta lo, zohman an um lo. Beidong lo tein an feh. Zaten scientist pawl, mi hminthang kan ting pawl khal cu vek lawng te an si. Leilung tlun i hminthang zet ziang lo, Charlie Chaplin hi suahsaih thiam pa tla khi farah zet te lamzin i rawl dil pha vingvo kha ti te i ummi si nan ṭang, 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 ṭang ne ti bik i hminthang i leilung tlun i a tuisun tuini tiang hman a zuk sin le a hat ah tuahmi cu leilung tlun a thi thei nawn lo mi si. Ti vek a si tikah minung hi kan beidong lo pei uh tiah le siannak timi hi Christian mi hrangah cun kan ṭul hrimhrim. Himi zawn ah ka bet duhmi pakhat cu Bill Gates cu mi lian bik nan thei ko. Ani hi a siang zet humanitarian hrangah Africa lam hrang i farah, nauhak farah pawl tlawngkainak seh, si le vai seh, a zeizong za kum tin billion, billion hi a pe renro mi pa si. Hi leilung tlun i siang zet si. A cangan mi le a ṭong mi an ngan, an hon sim mi pakhat ka lungkim zet mi cu 2047 hrawng ahcun ka neih sia cu a zate cun ka pek ṭheh thei thlang ko ding e, ti khan a ron timi cu a khatiang hrawng cu ka nungdam ding ti a tuat tla cu si ko ding ti ka ruat i a neih zong zong kha pek ṭheh tum hi Christian lungput hon neih hi a va mak ve o. Kan ni sele hi hmuah cu ka tuih hrangah, khi hmuah cu ka fai hrang, ka ui fai hrangah, ka nau i fai hrangah ti i mawl kan hon ti awm tak si kho. A va Christian lawmlam ve aw, a lungput cu ka ti. Ka thinlung te khin ka lisa dan hi a mak tuk lawlaw. Hi ka thin, tuizan caan ah cun ka ti vekin kha ca pakhat ka siarmi khal a tu ka vei ka tla tak ka sim dah zo nain ka run sim bet duhmi cu petu pawl hi maw an i hmuh thaw hluar hlo an ti cu. I hmuh thawt na duh ahcun pek ding kha si mai. A ngahtu pawl hi an rawl ei ka cu thaw bang nain an i hmuh thaw dah lo an ti cu. Curuangah a ngah lam hnakin a pek lam hi thluasuah um sawn tiah Baibal ca i in sim i in zirh vekin kan ti thei tawk te kan u kan nau hrang hin ṭan la hram uh si law, lungrualnak le thawn kan feh pei, beidong lo tein, kut si aw tein feh tlang hram uh si law, ti hi ka lo sawm duhmi sehla ka lungawi zet.